הלכות ברכות, פרק ב', הלכה א', זאגט די הייליגע רמב"ם סדר ברכת המזון כך היא, די סדר פון בענטשן, אין פרק א' האבן מיר גערעדט וועגן בענטשן אז ס'איז מן התורה ואכלת ושבעת וברכת, דאס איז די איינציגסטע פון די ברכות הנהנין וואס איז מן התורה, אלע אנדערע זאכן אפילו אויף די פת אליין די פארדעם איז נישט מן התורה. בענטשן איז מן התורה און די סדר פון בענטשן גייט ווי פאלגענד, אוודאי אין די תורה שטייט נישט וויאזוי מען זאל בענטשן, ס'שטייט נאר מען זאל דאנקען דעם אייבערשטן, אבער דאס האט מען מתקן געווען ווי אונז וועמיר שוין זען ווער ס'האט עס געמאכט, ראשונה די ערשטע ברכה איז ברכת הזן, מען דאנקט דעם אייבערשטן אז ער שפייזט די וועלט, הזן את העולם כולו, שניה ברכת הארץ מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף ארץ ישראל. וואס הייבט זיך אן מיט נודה. שלישית בונה ירושלים, דאס איז א גאנצע נוסח פון בקשה רחם נא מען בעט דעם אייבערשטן אויפצובויען ירושלים, רביעית הטוב והמיטיב דאס האט מען שפעטער צוגעלייגט. ברכה ראשונה משה רבינו תיקנה, משה רבינו בשעת אידישע קינדער האבן באקומען די מן מן השמים אין מדבר האט עס משה רבינו מתקן געווען. נו, למעשה, צו ער האט מתקן געווען ממש די נוסח? נישט קלאר. וועלכע נוסח? די חזון איש פרעגט א קשיא, לכאורה די מן איז געווען גלייך נבלע באברים, ס'איז געווען גלייך נתעכל. די גמרא זאגט דאך, שפעטער מיר זעהן די הלכה, אז מ'קען נישט בענטשן נאכדעם וואס ס'איז שוין עיכול, ס'איז שוין אינגאנצן פארדייט געווארן, ביי די מן איז עס תיכף געווארן פארדייט. איז בקיצור, משה רבינו האט געמאכט די ערשטע ברכה, שניה תיקן יהושע די צווייטע, בשעת אידישע קינדער גייען אריין אויף ארץ ישראל, קומט יהושע בן נון איז מתקן א הודאה פארן אייבערשטן אז מ'האט זוכה געווען וואס די לאנד וואס דו האסט אונז געגעבן שהנחלת לאבותינו, שלישית תיקן דוד ושלמה בנו, דוד המלך האט מתקן געווען צו זאגן רחם נא מ'בעט על ישראל עמך ועל ירושלים עירך, שלמה המלך זיין זון וואס האט זוכה געווען אויפצובויען די בית המקדש און צו זען הבית בבניינו, ער האט צוגעלייגט די ווערטער ועל הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו און ער האט עס געבויט. למעשה, ס'קען נישט זיין אז די נוסח איז ממש געווען אזוי ווי אונז זאג מיר ובנה ירושלים עיר הקודש, די בית המקדש איז נאכנישט געווען חרוב האט עס דעמאלטס געבויט, און די אלע בקשות וואס מען זאגט אויף בנין ירושלים, דאס האט מען שפעטער צוגעלייגט, אבער די געדאנק, די נוסח פון דערמאנען אז דער אייבערשטער זאל שוינען כלל ישראל אין ירושלים און די בית המקדש קומט פון דוד ושלמה. און ווייטער, רביעית חכמי משנה תקנוה, די פערדע ברכה האבן די חכמי משנה וואס זענען געווען אין יבנה, זיי האבן מתקן געווען דאס דעמאלטס ווען די מלכות האט געגעבן רשות פאר די הרוגי ביתר אין די שטאט ביתר, אין ביתר האט מען געהאט נעבעך די אלע הרוגים, טויזענטער מענטשן זענען געלעגן כדומין על פני השדה אזויפיל יארן, האט מען קובע געווען הטוב על שלא הסריחו, והמיטב שניתנו לקבורה. פארוואס האט מען עס פונקט מתקן געווען ביים בענטשן? ס'קומט דאך נישט אריין ביים בענטשן ווייל די גאנצע בענטשן איז הודאה. און דאס איז אויך געווען א הודאה, מ'האט געזוכט אויף עפעס א געלעגנהייט. און דער רא"ש ברענגט א ירושלמי אז ווען די שטאט ביתר איז חרוב געווארן, איז געווארן אפגעריסן קרן ישראל, ס'וועט נישט צוריק גיין קיינמאל צוריק צום שיינקייט צום שלימות ביז משיח בן דוד וועט קומען, ממילא אז מ'זאגט שוין בונה ירושלים, דערמאנט מען שוין הרוגי ביתר אויך צוליב דעם. הלכה ב', הפועלים שהיו עושים מלאכה אצל בעל הבית ואכלו פתם, זיי ארבעטן ביי איינעם, ער איז אויף יענעמ'ס זייגער, ער האט געגעסן א סעודה, אין מברכין לפניה, מאכט מען נישט קיין ברכה פארדעם, א ברכה פארן עסן איז נאר א דרבנן, ממילא גייט מען נישט אויף יענעמ'ס חשבון מאכן ברכות. ווי לאנג נעמט שוין א ברכה? מען זעט א ברכה דארף נעמען, ס'איז נישט אפאר סעקונדעס געכאפט, ס'דארף נעמען אביסל. ומברכין לאחר סעודתן שתי ברכות בלבד. בענטשן איז דאך יא מן התורה, ממילא קען מען נישט האבן קיין וועג ארויס אויף דעם, אבער מען מאכט עס בקיצור, כדי שלא יבטלו מלאכת בעל הבית, וויאזוי מאכט מען פון דעם בענטשן שתי ברכות? מילא די פערדע איז נאר דרבנן, וואס טוט זיך מיט די ערשטע דריי? ברכה ראשונה כתיקנה, זאגט מען געהעריג ביז הזן את הכל, שניה פותח בברכת הארץ, מען פאנגט אן געהעריג פון נודה לך וכולל בה בונה ירושלים, ער טוט כולל זיין די נעקסטע ברכה פון בונה ירושלים, וחותם בברכת הארץ, און ער טוט ענדיגן טאקע די סוף פון נודה, פון ועל הכל, ווייל די צוויי זאכן זענען דאך דומה, צו דאנקען אויף ארץ ישראל און צו בעטן אויף בנין ירושלים איז טאקע דומה, און די פערדע ברכה זאגט ער טאקע נישט, ואם היו עושים בסעודתן בלבד, און אויב באקומען זיי נישט באצאלט פונעם בעל הבית נאר ער געבט זיי די פרישטאג און די מאלצייטן וואס זיי דארפן עסן, דאס איז זייער באלוינונג, איז נישט אזוי וויכטיג זייער ארבעט, ס'מיינט אז. פונקט ווי זיי האבן מוחל געווען אז זיי גייען נישט באצאלט ווערן זייער שכר, קענסטו מוחל זיין אז פארן אייבערשטן זאלסטו געבן נאך צוויי מינוט צו בענטשן, ס'איז נישט געפערליך. או שהיה בעל הבית מיסב עמהן, אדער מען זעט אז זיי עסן א מיטאג און דער בעל הבית זיצט צוזאמען מיט זיי, די גאנצע אטמאספער איז ווי איינער זאגט. ער איז נישט אזוי מקפיד, נאך אפאר מינוט מיט זיצן, מברכין ארבע ברכות כתיקנן כשאר כל אדם, דארפן זיי מאכן געהעריג ברכת המזון. הלכה ג' ברכת הארץ צריך לומר הודאה בתחילתה ובסופה, מען דארף זאגן לויבן דעם אייבערשטן סיי עס פאנגט זיך אן מיט נודה לך און סיי עס ענדיגט זיך ועל הכל ה' אלוקינו אנחנו מודים לך. וחותם בה על הארץ ועל המזון, וכל שלא אמר ארץ חמדה טובה ורחבה בברכת הארץ לא יצא ידי חובתו. ס'איז א וויכטיגע הוספה, מען דארף זאגן ווי גוט און געשמאק ארץ ישראל איז, וצריך להזכיר בה ברית, מען דארף דערמאנען ברית ותורה, על בריתך שחתמת בבשרינו ועל תורתך שלמדתנו, מען לויבט דעם אייבערשטן אויף דעם. ולהקדים ברית לתורה. פארוואס איז מען מקדים קודם בריתך און נאכדעם תורתך שלמדתנו, ווייל שהברית הזאת שאומרים בברכת הארץ היא ברית מילה, שנכרתו עליה 13 בריתות, דרייצן מאל האט דער אייבערשטער געזאגט איך מאך א בונד מיט ענק אויף ברית מילה, ווייטער די תורה ווי הייליג און חשוב ס'איז, איז אבער נאר וויפיל, והתורה כולה נכרתו עליה שלש בריתות שנאמר אלה דברי הברית, מלבד הברית אשר כרתי אתם בחורב, אתם נצבים וגומר לעברך בברית, ממילא ברית מילה איז חשוב'ער ווי תורה פארדעם טוט מען עס מקדים זיין. הלכה ד'. ברכה שלישית. פותח בה רחם ה' אלוקינו עלינו ועל ישראל עמך ועל ירושלים עירך ועל ציון משכן כבודך. או נחמנו ה' אלוקינו בירושלים עירך. וחותם בה בונה ירושלים או מנחם עמו ישראל בבנין ירושלים. ולפיכך נקראת ברכה זו נחמה, וכל מי שלא אמר מלכות בית דוד בברכה זו לא יצא ידי חובתו מפני שהיא ענין הברכה שאין נחמה גמורה אלא בחזרת מלכות בית דוד. אונז טאר מיר נישט האבן קיין גאנצע נחמה, יא, ס'איז גענוג כ'האב געזאגט אז ירושלים זאל ווערן אויפגעבויט, אונז וויל מיר צוריק להחזיר עטרה ליושנה, אז מלכות בית דוד זאל ווייטער בליען און האבן א קיום אויף ווייטער. הלכה ה' בשבתות ובימים טובים מתחיל בנחמה ומסיים בנחמה. איז דארף מען רעדן פון נחמה. וואס מיינט עס? מען פאנגט אן מיט נחמה אויף ישראל און ירושלים, און מען ענדיגט נחמה אזוי ווי מען ענדיגט אלעמאל. נו, ווי קומט אריין די שבת ואומר קדושת היום באמצע? אינמיטן זאגט מען קדושת היום. וויאזוי? כיצד? מתחיל, ער האנגט אן די געווענטליכע נוסח, וואס קען זיין נחמנו ה' אלוקינו בציון עירך, או רחם ה' אלוקינו על ישראל עמך ועל ירושלים עירך, ומסיים און ער ענדיגט אזוי ווי געווענטליך, אדער מנחם עמו ישראל בבנין ירושלים, או בונה ירושלים, צוויי נוסחאות, ואומר באמצע בשבת, און ער זאגט אינמיטן ווען? שבת, ווייל ער גייט דאך זאגן שבת אדער יום טוב אדער חול המועד, זאגט ער וועגן שבת זאל מען זאגן אלוקינו ואלוקי אבותינו רצה בחרתנו ה' אלוקינו במצוותיך ובמצות יום השביעי הגדול והקדוש הזה כי יום זה גדול וקדוש הוא מלפניך נשבות בו אונז וועל מיר היטן שבת וננוח בו אונז וועל מיר רוען באהבה כמצוות רצונך ברצונך הנח לנו ה' אלוקינו ואל תהא עלינו צרה ורעה ויגון ואנחה ביום מנוחתינו. וואס האב איך פון דעם ביום מנוחתינו און נאכן זונטאג קומען א צרה? דא וואס טייטשן ביום מנוחתינו בזכות שבת, בזכות יום מנוחתינו זאל קיינמאל נישט זיין קיין צרה. ובימים טובים אומר יעלה ויבוא וכן בראשי חדשים ובחולו של מועד מוסיף באמצע ברכה שלישית יעלה ויבוא. הלכה ו' בחנוכה ובפורים מוסיף באמצע ברכת הארץ על הניסים כדרך שמוסיף בתפילה. על הניסים זאגט מען אינמיטן נודה. פארוואס יעלה ויבוא אדער רצה שבת זאגט מען ביי רחם וואס מיינט פאר ובונה ירושלים און על הניסים זאגט מען ביי נודה? און די תירוץ איז פשוט ווייל על הניסים איז הודאה, מען לויבט, אונז לויבן מיר דיך, און אויך ועל הניסים אויך אויף די ניסים וואס דו האסט געטון, און ווי לויבט מען דעם אייבערשטן ביים בענטשן? ביי נודה, איז נאך נודה זאגט מען ועל הניסים. אבער יעלה ויבוא ויגיע דאס איז אלץ בקשות, מען בעט, איז דעמאלטס ווען מען בעט רחם נא ה' אלוקינו, בעט מען אויך יעלה ויבוא אדער רצה בחרתנו, ס'איז בקשה. זאגט ער וביום טוב או ראש חודש שחל להיות בשבת, דארף מען זאגן ביידע, מזכיר, דערמאנט מען רצה בחרתנו תחילה, ואחר כך יעלה ויבוא וכן ראש חודש טבת שחל להיות בשבת, מזכיר על הניסים בברכת הארץ ווייל ס'איז חנוכה, ורצה בחרתנו ווייל ס'איז שבת, ויעלה ויבוא בנחמה, מ'זאגט יעלה ויבוא דארט ביי רחם ווייל ס'איז אויך ראש חודש. הלכה ז' ברכה רביעית צריך להזכיר בה שלש מלכיות. די פערדע ברכה, הטוב והמיטיב, דארף מען דערמאנען דריי מאל מלכיות. ווי איז די דריי מאל מלכיות? קודם כל זאגט מען ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, אזוי פאנגט זיך עס אן. און נאכדעם איז דא קל אבינו מלכינו. נאכאמאל מלכינו, נאכדעם איז דא המלך הטוב המטיב לכל, פארוואס טאקע דארף מען זאגן דריי מאל מלכיות, איינס פאר זיך אליין, און איינס דארף מען זאגן וועגן בונה ירושלים וואס האט נישט מלכות אין זיך, ברוך אתה ה' בונה ברחמיו ירושלים, ס'האט נישט אין זיך קיין מלכות. און אזוי אויך א דריטע מאל וועגן די ברכת הארץ די נודה וואס האט אויך נישט קיין מלכות, ס'ווערט נישט דערמאנט מלכות, און ממילא דארף מען עס זאגן. זאגט ער ווייטער, וכשמברך האורח אצל בעל הבית, ווען א אורח בענטשט, און געווענטליך איז מען מכבד די אורח טאקע אליין צו בענטשן, דאס הייסט ער איז די מזמן, און דער מזמן געווענטליך דער וואס בענטשט אויפן קול פאר יעדן, אבער אפילו ווען יעדער בענטשט, די אורח זיצט דארט מוסיף בברכה לבעל הבית, כיצד אומר זאגט ער יהי רצון שלא יבוש בעל הבית בעולם הזה ולא יכלם לעולם הבא וכו', איז די נוסח מען זעט אין די גמרא, מען בעט אז דער בעל הבית זאל נישט פארשעמט ווערן, דאס מיינט צוליב ארעמקייט אויף דער וועלט, ער זאל זיך נישט שעמען לעולם הבא צוליב זיינע עוונות, און ויצלח מאוד בכל נכסיו, ויהיו נכסיו ונכסינו מוצלחים וקרובים לעיר, זיינע און אונזערע נכסים זאלן זיין נאנט צו די שטאט, ווייל אזוי וועט ער נישט האבן קיין שאדן, ער זאל קענען אלעמאל זיך אומקוקן וואס ס'טוט זיך, ואל ישלוט שטן לא במעשה ידיו ולא במעשה ידינו, ואל יזדקק, אדער ואל יזדקר, ס'זאל נישט אונטערקומען, ס'זאל זיך נישט מאכן לפניו ולא לפנינו שום דבר הרהור חטא ועבירה ועוון מעתה ועד עולם, דאס איז די נוסח וואס מען קען זאגן לא יבוש אדער בלשון נקבה שלא תבוש בעלת הבית, און מען זעט אין די פוסקים אז מען קען עס אליין זאגן, א קינד פאר א טאטע, א טאטע פאר א קינד, און מען קען עס זאגן אפילו א מאן פאר א ווייב, איינער זאגט אויפן אנדערן בעל הבית און בעלת הבית, אז מען בענטשט יענעם איז מען דאך זוכה אליין ואברכה מברכיך, מען בענטשט א איד באקומט מען דאך אליין ברכות, ויש לו רשות להוסיף בברכת בעל הבית ולהאריך בה. א מענטש קען מוסיף זיין וויפיל ער וויל, ס'איז דאך שוין למעשה נאכן בענטשן, ס'איז שוין נישט אין די מטבע שטבעו חכמים וואס איז משנה א ברכה, מען קען מוסיף זיין. ס'איז געווען איינער פון די תימן'ער גדולים וואס זיי ברענגען, ער פלעגט אלץ, ער האט געהאט הכרת הטוב פאר איינעם, האט אים געהאלפן דרוקן א ספר, האט ער געזאגט הרחמן און ביים בענטשן האט ער אלעמאל געזאגט זאלסט בענטשן דער רבי יהונתן בן, עס האט גארנישט צו טון מיט די סעודה, עס איז נישט בעל הבית אדער בעלת הבית, מען זעט וואס מען זאגט אבי מורי, אפילו איינער וואס איז נישט סמוך על שלחן אביו, אנדערע פירן זיך אפילו די עלטערן לעבן שוין נישט, זאגט מען יברך את אבי מורי, דאכט זיך פון מנחת אלעזר שטייט אזוי, אבי מורי אויף יענע וועלט און אמי מורתי, וואס האט עס מיט די סעודה? פשוט ס'איז א געלעגנהייט. ס'איז א געלעגנהייט אז מען דאווענט און מען בעט און מען האט געלויבט דעם אייבערשטן שטייט איז מסוגל דעמאלטס, נאך הודאה איז מסוגל אויף בקשה, עס קען מען סתם אזוי מוסיף זיין, על כל פנים דאס איז זיכער פאר די בעל הבית אליין, זאגט דער רמב"ם קען מען מוסיף זיין מער ברכות. הלכה ח', וכשמברכים בבית האבל אז מען טוט בענטשן לא עלינו אין אן אבלים הויז, אויב עסט דארט א מנין, אומר, בברכה רביעית לייגט מען צו נאכדעם וואס מען זאגט רועינו רועי ישראל דארט לייגט מען צו, שטייט המלך הטוב המטיב לכל, אבער דא זאגט מען אזוי המלך החי הטוב המטיב קל אמת דיין אמת שופט בצדק שליט בעולמו לעשות בו כרצונו שאנחנו עמו ועבדיו ובכל אנחנו חייבים להודות לו ולברכו ומבקש רחמים על האבל לנחמו כפי מה שירצה, ער קען צולייגן אייגענע בקשות אויף דעם אבל, וגומר, און ער ענדיגט צו הרחמן וויאזוי ס'גייט ווייטער די נוסח פון בענטשן. הלכה ט' בבית חתנים מברכין ברכת חתנים, מען זאגט די ברכת חתנים וואס דאס איז אשר ברא ששון ושמחה, אונז וועלן זעהן מער וועגן דעם אין הלכה י', אבער דא רעדט מען פון אן א מנין אפילו, נישט שבע ברכות. די ברכת חתנים אשר ברא, די לעצטע ברכה אחריתא קען מען אלעמאל זאגן, אפילו אן א מנין. אחר ארבע ברכות אלו, נאך די בענטשן. ווען זאגט מען עס? בכל סעודה וסעודה שאוכלים שם. ואין מברכין ברכה זו לא עבדים ולא קטנים. עד כמה מברכין ברכה זו, ווען דארף מען עס מאכן ווי לאנג נאך די חתונה איז אזוי, אם היה אלמן שנשא אלמנה, מברכין אותה ביום ראשון בלבד, נאר די ערשטע טאג. אבער אויב איינער פון זיי איז יעצט די ערשטע מאל ווערט ער פארהייראט, ער אדער זי, ואם בחור שנשא אלמנה, אפילו זי איז אלמנה אבער ער איז א בחור, או אלמון שנשא בתולה מברכין אותה כל שבעת ימי המשתה. איז דא שבע ברכות, דאס מיינט זיבן טעג. הלכה י' ברכה זו שמוסיפין בבית חתנים היא ברכה אחרונה משבע ברכות של נישואין, דאס איז דאך די לעצטע ברכה, און נאר דאס זאל מען זאגן, דו ווייסט ווען? ווען ס'איז נישטא קיין מנין. במה דברים אמורים כשהיו אוכלין, הם שעמדו בברכת הנישואין, לאמיר זאגן סיי וועגן מנין און סיי וועגן פנים חדשות וואס ער גייט דא דערמאנען. מען דארף נישט האבן קיין מנין, מען דארף אויך נישט קיין פנים חדשות פאר יענע ברכה, אבער צו מאכן געהעריג שבע ברכות במשך די זיבן טעג, איז דארף מען האבן נייע פענעמער, נישט הם שעמדו בברכת נישואין ושמעו הברכות, די וואס זענען געווען ביי די חתונה, זיי האבן געהערט די ברכות, אבל אם היו אוכלין אחרים שלא שמעו ברכת נישואין בשעת נישואין, מברכין בשבילם אחר ברכת מזון, שבע ברכות כדרך שמברכין בשעת נישואין, והוא שיהיו עשרה, נאר ווען ס'איז דא א מנין. וחתנים און א מנין, מען קען רעכענען די חתנים אויכעט. דער רמב"ם זאגט א לשון רבים וחתנים, איז דא וואס זענען מדייק אז אפשר קען מען מאכן איין שבע ברכות פאר צוויי. דער ריטב"א זאגט אז מען זאל נישט מדייק זיין אזוי לעולם איז דא א כלל פון אין מערבין שמחה בשמחה און מען זאל עס לאזן עקסטער. און דער רמ"א זאגט טאקע ביי א חופה זאל מען נישט מאכן צוויי חתנים אויף אמאל וועגן עין הרע. די חתנים איז א לשון רבים סתם על שם הכולל פון אלע חתנים וואס איז דא. איז דא שטייט אז מען דארף האבן מענטשן וואס זענען נאכנישט געווען ביי די ברכות. ס'איז דא אפילו א שיטה וואס האלט אז מען קען נישט בענטשן ביי די חתונה אויב ס'איז נישטא קיין פנים חדשות. וואס מיינט ביי די חתונה? אויב אלע אידן דארט האבן שוין געהערט די שבע ברכות בשעת די חופה, וואס דעמאלטס איז געווען די קידושין, איז קען מען נישט מאכן נאך שבע ברכות, אבער להלכה נעמט מען נישט אן אזוי, ווייל דאס האט מען מתקן געווען ביי די סעודת הנישואין, אוודאי מאכט מען שבע ברכות, אבער פון דארט און ווייטער, במשך די זיבן טעג איז נישטא קיין חיוב צו מאכן שבע ברכות, אויב ס'איז דא פנים חדשות, און באמת אין הלכה זעט מען, א פנים חדשות מיינט נישט נאר סתם א נייע מענטש, נאר איינער וואס איז מיינט עפעס פאר די מסובין, ס'איז מרבין בסעודה בשבילו. מען טוט מרבה זיין פאר אים עפעס. דער חזון איש איז אמאל געזעסן ביי שבע ברכות, און מען האט געזוכט פנים חדשות, איז אריינגעקומען עפעס אזא שלעפער, אזא איינער, נעבעך א שנארער, האט איינער זיך אנגערופן, שוין, מען דארף האבן מרבין בסעודה בשבילו, ער דארף זיין א חשוב'ע פערזענליכקייט, אין הימל איז דאך יעדער איינער חשוב, א אידישע נשמה, ער קען אויך הייסן מרבה בסעודה בשבילו. האט דער חזון איש געזאגט, מרבין בשבילו דארף מען פרעגן אין קאך. מען קען זאגן שיינע בארדיטשובער תורות און מחשיב זיין יעדע איד איז הייליג און חשוב עס איז אמת, אבער כלפי די גדר פון מרבין בשבילו דארף מען פרעגן אין קאך צו ביי די מסיבה וואלט מען פאר אים געמאכט עקסטער עסן. למעשה גייט דער רמב"ם טאקע יעצט ממשיך זיין צו רעדן וועגן שבע ברכות, און ס'האלט מען דאך יעצט אין הלכות ברכות, איז מען האט גערעדט פון. האבן פנים חדשות, און דעמאלטס קען מען מאכן טאקע די ברכות, הלכה י"א, ואלו הן שבע ברכות. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם יוצר האדם. דאס איז די ערשטע ברכה וואס מען זאגט, מען דאנקט דעם אייבערשטן אויף די עצם יצירת האדם, נאך פאר ס'איז געווען אפילו א נקבה, אדם הראשון אליין. די צווייטע ברכה האט מען מתקן געווען לכבוד פון אלע מענטשן וואס האבן זיך צוזאמגענומען דארט, אלע זענען דא פאר א מצוה, משמח צו זיין חתן וכלה, קומט אויס אז ס'איז כבוד שמים אז מ'האט זיך צוזאמגענומען דא פאר אזא חשוב'ע צוועק, פאר דעם, נישט סתם ביי יעדע פארזאמלונג מאכט מען א ברכה, אבער ביי אזא אסיפה לדבר מצוה האט מען מתקן געווען די נעקסטע ברכה ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. רש"י זאגט דארט אין כתובות, לכבוד העם הנאספים, די וואס האבן זיך צוזאמגענומען, אויף צדיקים שטייט אז עס גייט ארויף אויף די זיידעס וואס קומען אראפ פון יענע וועלט, מלשון ויאסף אל עמיו העם הנאספים. ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו, דער אייבערשטער האט באשאפן א מענטש מיט זיין אייגענעם צלם, בצלם אלוקים עשה את האדם, עס זעט אויס כביכול ער רוהט אינעם אייבערשטן, בצלם דמות תבניתו. דער אייבערשטער האט געגעבן א דמות, תבניתו מיינט פון די מענטש, בצלמו האט מען געזאגט גייט ארויף אויפן אייבערשטן, ער באשאפט האדם בצלמו אויפן אייבערשטן, אבער ער האט געגעבן פאר די מענטש א שיינע אויסזען בצלם דמות תבניתו ווי אזוי ער דארף אויסזען, והתקין לו ממנו, נאכדעם וואס די אדם וואלט געווען אליין וואלט נישט געווען קיין המשכת הדורות, והתקין לו האט ער אנגעגרייט פאר אים, פאר די מענטש, ממנו, ממנו מיט א מלופה. מיינט פון אים, עס קען מיינען פון אונז אדער פון אים, דא מיינט עס פון אים, דאס מיינט פון איינע פון די צלעותיו וואס ער האט גענומען פון אדם האט ער באשאפן א חוה, וואס די מטרה פון דעם איז ס'זאל זיין בנין עדי עד, ס'זאל זיין א געביידע א בנין וואס שטייט פאר אייביג דורך דעם וואס ער האט געבוירן דורך איר קינדער וועט זיין א המשכה. ברוך אתה ה' יוצר האדם. דאס איז די ערשטע ברכה וואס האט צו טון מיט זיווג, די ערשטע יוצר האדם איז סתם די יצירת האדם, אדם הראשון אליין, שהכל ברא לכבודו איז פאר לכבוד העם הנאספים, און דא אשר יצר את האדם בצלמו רעדט וועגן חתונה האבן. ווייטער, שוש תשיש דאס איז שוין א בקשה. שוש תשיש ותגל עקרה. די ירושלים עיר הקודש וואס ווערט אנגערופען אן עקרה ווייל ס'זיצט היא יושבת כעקרה ווי ס'שטייט דארט אין נוסח פון נחם תשעה באב. ס'האט נישט קיין קינדער. שוש תשיש וועט זיך פרייען ותגל עקרה ווען בקבץ בניה לתוכה ווען ס'וועט זיך צוזאמנעמען אלע קינדער אלע אידישע קינדער וועלן צוריק קומען קיין ירושלים עיר הקודש בשמחה ברוך אתה ה' אדער די גירסא דא ברוך השם משמח ציון בבניה. ס'איז א בקשה. שמח תשמח רעים ואהובים. כי שמחך יצירך בגן עדן מקדם. וואס מיינט דאס? אז די חתן כלה וואס זענען רעים ואהובים, אזוי ווי דער אייבערשטער האט משמח געווען יצירך דער באשעפעניש דיינע, דאס מיינט אדם וחוה, נישט געווען קיין אנדערע דארט טאנצערס אדער בדחנים, דער אייבערשטער אליין האט זיי משמח געווען בגן עדן מקדם, און מען קען זיך פארשטעלן ווען דער אייבערשטער איז משמח איז די שמחה בשלימות, איז ברוך אתה ה' משמח חתן וכלה, דאס איז אויך אזא תפילה פארן אייבערשטן. אז די חתן וכלה זאלן זיין פרייליך א גאנץ לעבן, אזוי זאגט רש"י אין כתובות, משמח חתן וכלה, זענען גענוג בשמחה, ס'איז דא אזויפיל מענטשן דא וואס זיי קומען זיי משמח זיין, ניין ניין אונז בעט מען פון די אייבערשטן עפעס וואס נאר ער קען, פארזיכערן אז זיי בלייבן בשמחה משמח חתן וכלה. ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם אשר ברא, דער אייבערשטער האט באשאפן אסאך לשונות פון שמחה, ששון ושמחה. חתן וכלה, חתן וכלה איז א עקסטערע זאך, באמת קומט עס נישט אריין, ס'איז עפעס אריינגעפלאכטן, ס'איז דא פשטים אויף דעם, אבער דא גייט ער ממשיך זיין נאך ששון ושמחה, די נעקסטע לשונות פון שמחה איז גילה, ורינה, דיצה וחדוה אהבה אחוה שלום ורעות, מהרה ה' אלוקינו בעט ער יעצט, ער גייט יעצט בעטן א בקשה נאך די אלע לשונות פון שמחה, בעט מען פונעם אייבערשטן אז שנעל ישמע בערי יהודה זאל געהערט ווערן, די שטעט פון יהודה, ירושלים איז אין די געגנט פון יהודה אין ארץ ישראל, ובחוצות ירושלים אין די גאסן, קול ששון וקול שמחה קול חתן וקול כלה, קול מען זאל הערן א קול, פון וואס? מצהלות חתנים, פון די פרייליכקייט פון חתנים וואס קומען יעצט פון וואו? מחופתם, ונערים מנגינתם און די יונגע, די עולם, די יונגווארג קומט פון זייערע ניגונים. וואס ס'זאל זיין פרייליך אין די גאסן ברוך אתה ה' משמח חתן עם הכלה. און דאס איז די שבע ברכות, די נוסח. מען פירט זיך אז מען טיילט שבע ברכות, מען געבט פאר דעם פאר יענעם, ס'איז געווען הגאון ר' ניסים קרליץ האט ער געזאגט, ער פלעגט צוריק קומען אלץ פון שבע ברכות זאגט ער איך וואונדער מיך, ס'איז א געלעגנהייט א מענטש באקומט דער מחותן און האט שבע ברכות, אונז זוכט מען דאך אלץ מאה ברכות, יעדע ברכה איז נאך א שבח פארן אייבערשטן, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, און דאס איז ברכות מען קען נישט זאגן יעדן טאג, דער אייבערשטער האט עס זיי געגעבן און זיי נעמען זיך טיילן, ער געבט אוועק די ברכה פאר דעם פאר יענעם, נעם עס פאר זיך אליין. נו, עס איז א ענין צו טיילן ער זאל נישט באליידיגט ווערן. איינער האט געפרעגט פון ר' ניסים קרליץ, נו, דעמאלטס סנדקאות זאגט די זעלבע זאך. אה, פארוואס געבט מען אוועק סנדקאות? ס'איז א חשוב'ע זאך, זאל די טאטע עס נעמען. זאגט ער, אין הכי נמי, נאר ס'זעט אויס אביסל מאדנע. נו, אקעי, מ'קען זאגן שבע ברכות זעט אויך אויס אביסל מאדנע, הכל לפי המנהג, אויב די מנהג איז אז מ'טיילט עס פאר אנדערע, אבער עס זעט אויס ער האט עפעס געפילט אז אוודאי קענסט טיילן, אבער די טיילן נעמט זיך פון אי הכרה, פון נישט אנערקענען און מחשיב זיין, ס'איז נישט עפעס א מוציא א שטיקל לעקעך וואס מ'טיילט, ס'איז א געוואלדיגע מצוה, על כל פנים ווייס קודם וואס דו געסט אוועק. אוועקגעבן מצוות איז נישט אזא דבר פשוט. איז א מענטש דארף וויסן אז ס'איז א געלעגנהייט וואס ער האט. זאגט ער ווייטער הלכה י"ב, שכח ולא הזכיר בשבת או ביום טוב קדושת היום, א מענטש האט פארגעסן צו דערמאנען יעלה ויבא יום טוב, אדער רצה והחליצנו אין שבת, אם נזכר קודם שיתחיל בברכה רביעית, ער האט שוין געזאגט בונה ברחמיו ירושלים אמן, ער האט אבער נאכנישט אנגעפאנגען הטוב והמיטיב, איז בשבת אומר איז דא א נוסח וואס ער קען משלים זיין און זאגט אזוי, ברוך אשר נתן מנוחה לעמו ישראל לאות ולברית קודש, ברוך אתה ה' מקדש השבת. ביום טוב אומר, ברוך אשר נתן ימים טובים לעמו ישראל לששון ולשמחה, ברוך אתה ה' מקדש ישראל והזמנים. און נאכדעם ומתחיל בברכה רביעית וגומר. די קשיא שטעלט זיך, פארוואס דארף מען אנפאנגען ברוך אתה ה' א גאנצע נוסח, פשטות איז דא ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, ס'איז ברכה הסמוכה לחברתה, מ'האט דאך יעצט געענדיגט בונה ברחמיו ירושלים אמן. די תירוץ איז ווייל די ברכה באלאנגט נישט דא, ס'איז נישט אפיציעל אויף די סדר, ס'איז סמוכה לחברתה, ס'איז נאר איינער וואס האט פארגעסן, ממילא האט עס א דין ווי א זאך פאר זיך. ואם נזכר אחר שהתחיל בברכה רביעית, ער האט שוין אנגעפאנגען הטוב והמיטיב, איז שוין צו שפעט, פוסק וחוזר לראש ברכת הזן דארף ער אנפאנגען נאכאמאל בענטשן. און דער ראב"ד דינגט זיך און ער זאגט, וואס איז דאס אנדערש ווי איינער האט פארגעסן יעלה ויבוא אינמיטן שמונה עשרה, דארף ער אנפאנגען נאכאמאל שמונה עשרה? ניין, ער דארף צוריק גיין צו רצה. און אויב אזוי דא אויך זאל ער צוריק גיין צו אנפאנג פון בונה ירושלים, אפשר פון רחם נא זאל ער אנפאנגען, און נאכדעם קען ער זאגן דעם רצה אדער די יעלה ויבוא, אבער למעשה שיטת רמב"ם איז, אזוי ווערט געפסקנט אין שולחן ערוך אז מען דארף אנפאנגען נאכאמאל צו בענטשן. איז דא. דא שטייט איינער וואס האט פארגעסן רצה אדער יעלה ויבוא, האט געזאגט הגאון דער בעל איילת השחר האט ער געזאגט אז ווען ער האט א ספק צו ער האט געזאגט רצה, א מענטש האט געבענטשט, ער ווייסט נישט ער האט געזאגט, איז בענטשט ער נישט איבער קיינמאל, פארוואס? ווייל ער פלעגט כמעט זיך נישט וואשן, ער האט זיך נאר געוואשן שבת, שבת שלש סעודות און מלוה מלכה, יארן לאנג האט ער זיך קיינמאל נישט געוואשן דורכאויס א גאנצע וואך, ער האט בכלל נישט געגעסן נישט געטרינקען, ער איז געווען פרוש מן העולם הזה, אבער זאגט ער וויבאלד ביי מיר אכציג ניינציג פראצענט פון מיין ברכת המזון ווען איך בענטש איז מיט רצה. ווייל איך עס דאך נאר שבת די פת, במילא איז דא א שיגרא דלישנא וואס אויב איך האב א ספק, מסתם האב איך געזאגט רצה ווייל עס איז שוין צוגעוואוינט אזוי אז ער זאגט רצה צוזאמען מיטן בענטשן. הלכה י"ג, בראשי חדשים, שכח ולא אמר יעלה ויבוא, אם נזכר קודם שיתחיל ברכה רביעית, אויב האט ער זיך געכאפט ער האט פארגעסן יעלה ויבוא פאר ער הייבט אן הטוב והמיטיב, אומר איז אויך דא א נוסח צו זאגן ברוך אשר נתן ראשי חדשים לעמו ישראל, לזכרון ואינו חותם בה מ'ענדיגט נישט צו, ומתחיל בברכה רביעית וגומר, ואם נזכר אחר שהתחיל ברכה רביעית, גומר אותה ואינו חוזר, דארף מען נישט איבערבענטשן. וכן בחולו של מועד. ובחנוכה ובפורים שכח ולא הזכיר הענין בברכת המזון האט פארגעסן על הניסים אינו חוזר. וואס איז טאקע די חילוק פארוואס חול המועד און ראש חודש און חנוכה פורים דארף מען נישט איבערבענטשן, און שבת און יום טוב דארף מען יא, די תירוץ איז די כלל גייט אזוי, דעמאלטס ווען מען דארף עסן פת, מען דארף זיך וואשן, האסטו געמוזט בענטשן, ווייל האסט געמוזט זיך וואשן, ממילא מוזטו איבערבענטשן אויב האסט פארגעסן. ווען איינער עסט אבער א סעודה חולו של מועד, ס'איז דא א ענין זיך צו וואשן, און ראש חודש און חנוכה פורים, אבער ס'איז נישט קיין חיוב מן הדין צו עסן פת, ממילא הייסט עס נישט, ס'איז נישט קיין סעודה מחויבת, בכהאי גוונא אז מ'האט פארגעסן, מ'קען נאך זאגן פאר הטוב והמיטיב האט מען געזען די נוסח משלים צו זיין, אבער נאכדעם טוט מען שוין נישט איבערבענטשן. הלכה י"ד, מי שאכל ושכח ולא בירך. ער האט פארגעסן, ער האט נישט געבענטשט, אם נזכר קודם שהתעכל המאכל שבמעיו, אויב האט ער זיך געכאפט נאך פאר ס'איז געווען פארדייט די עסן, חוזר ומברך, נתעכל המזון שבמעיו, אויב ס'איז שוין פארדייט געווארן אינו חוזר ומברך. וואס מיינט ס'איז פארדייט? אין שולחן ערוך שטייט ווילאנג ער פילט נאכנישט הונגעריג נאך די עסן. דאס איז ווען א מענטש האט געגעסן א גוטע סעודה וואס זעטיגט אים, קען מען זאגן די שיעור איז ווען ער הייבט אן פילן נאכאמאל הונגעריג מיינט ס'איז שוין עיכול המזון. אבער אמאל א מענטש עסט א קלייניגקייט א כזית, ס'איז נישט שייך צו זאגן ער פילט נאך הונגעריג ער פילט נישט הונגעריג, איז די שיעור איז 72 מינוט, י"ח מיל. דעמאלטס הייסט עיכול המזון. וכן אם נעלם ממנו ולא ידע אם בירך או לא בירך, ער ווייסט נישט ער האט געבענטשט אדער נישט, חוזר ומברך ווייל ברכת המזון איז מן התורה, ספק מן התורה לחומרא, אבער ווייטער והוא שלא נתעכל המזון שבמעיו. אויב מ'האלט נאך פאר די שיעור עיכול.